Mustafa Zakir nang bercalon untuk menjadi wakil wali kota Banjarmasin di Pilwali 2020 wan mendapatkan nomor urut 4, tetap kada meninggalkan aktivitas kesehariannya memberikan edukasi, terutama nang berkaitan dengan agama kepada warga. Terbukti pada tengah hari Jumat 2 Oktober 2020, Mustafa Zakir menjadi khatib wan imam salat Jumat di Masjid Al Ihsan Jalan HKSN Komplek AMD Permai Alalak Utara, Banjarmasin Utara. Mustafa Zakir nang bacalon untuk menjadi wakil wali kota Banjarmasin di Pilwali 2020 wan mendapatkan nomor urut 4, tetap kada meninggalkan aktivitas kesehariannya untuk memberikan edukasi terutama nang berkaitan dengan agama kepada warga. Terbukti pada tengah hari Jumat 2 Oktober 2020, Mustafa Zakir menjadi khatib sekaligus menjadi imam salat Jumat di Masjid Al Ihsan Jalan HKSN Komplek AMD Permai Alalak Utara, Banjarmasin Utara. Dalam tausiahnya, Mustafa Zakir mengingatkan jamaah akan pentingnya silaturahmi wan sedekah. Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalaulah aku memiliki harta, maka aku akan mengamalkan, mengerjakan sebagaimana apa yang dikerjakan oleh orang yang berinfak, bersedekah. Fa ajruhuma sawa. Pahala orang yang berilmu tetapi tidak memiliki banyak harta, itu sama pahalanya dengan orang yang diberi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ilmu sekaligus dikaruniai oleh Allah harta. Yang dikaruniai oleh Allah harta tetapi tidak dikaruniai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ilmu, fahuwa yakhbitu fi malihi bighairi ilmin. Dia menggunakan hartanya secara serampangan tanpa ilmu. La yattaqi fihi rabbahu. Tidak takwa kepada Allah dengan hartanya. Wa la yasilu fihi rahimahu. Dia tidak menjaga tali silaturahim. Wa la ya'lamu lillahi fihi haqqan. Dia tidak mengetahui ada hak-hak Allah dalam hartanya itu. Fahadha bi akhbathil manazil. Ini adalah kedudukan yang paling rendah, kedudukan yang paling hina. Ketua Masjid Al Ihsan, Mahyani Diris, wayah ditakoni Prima TV mamadahakan, Mustafa Zakir ini jauh sebelum mencalon jadi wakil wali kota Banjarmasin sudah memberikan bimbingan agama di masjid ini. Selain menjadi khatib wan imam, jua memberikan pelajaran agama di malam-malam tertentu. Kalau Bang Mustafa di sini maisi majelis taklim, ya, setiap sebulan ada, ya, minggu keberapa tuh? Minggu ketiga, minggu. Minggu ketiga, setiap bulan, minggu ketiga. Nah, juga beliau kadang imam di masjid ini untuk mengisi imam-imam sehari-hari. Nggih. Pak, tahu sidin sebagai wakil tuh, Pak? Kenapa? Sidin kan calon wakil. Iya. Nah, menurut pian kayak apa, Pak, Pak Mustafa nih, Pak? Insya Allah. Kada menurut pian adanya kepribadian beliau seperti apa? Wah, bagus. Iya. Bagus. Agamis, pintar. Lagi pula, insya Allah bagus lah kalau beliau terpilih sebagai wakil wali kota. Insya Allah, untuk keagamaan terakomodir lah oleh beliau. Jamaah Masjid Al Ihsan menyatakan bila isi ceramah nang disampaikan kali ini cukup bagus lantaran mengingatkan warga akan pentingnya bersilaturahmi wan bersedekah. Khutbah ya, khutbah Jumat. Nggih. Apalagi, Pak, biasanya sini, Pak? Yang saya ulun tahu itu, Bang. Oh, nggih. Nggih. Kayak apa menurut pian, Pak, isi ceramah yang disampaikan sidin tadi, Pak? Baik, bagus. Nggih. Sesuai lawan yang rancak diajarakan aja gitu. Oh, nggih. Pak, pian tahu sidin sebagai calon lah, Pak? Wakil. Nggih. Calon wakil Ibu Ananda. Nggih. Ya. Kayak apa kalau menurut pendapat pian, Pak? Bagus ya. Bagusnya gimana, Pak? Menurut pian bagus? Orangnya bijaksana gitu. Nggih. Karena di sini rancak aja sih, anu, ngisi, ngisi acara kajian segala. Nggih. Jadi sangat bagus, Pak, menurut pian, Pak. Bagus menurut kami, bagus ya. Nggih. Dalam gelaran Pilwali 2020 ini, pasangan calon wali kota wan wakil wali kota Banjarmasin, Haja Ananda wan Mustafa Zakir mendapat nomor urut 4.